Tujuan utama kita hidup di dunia beribadat. Usaha cuma sampingan. Paham? Jangan tapaleng. Gara-gara berusaha ibadat tak tinggal. Nah ini ngarannya tak ambil nang sunat, tak tinggal nang wajib. Luput nang itu. Sedangkan tugas kita ada di dunia. Kata Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku kada maulah jin dan manusia kecuali gesan mahamba lawan aku. Itu tugas pokok. Sedangkan mencari rezeki biar kada dicari rezeki datang seorang. Itu mestinya rumus awalnya. Tapi karena kita nih makom asbab, makom kasbi, mau kada mau kita nih berusaha. Tapi usaha kada memberi bekas. Kepaham jawaban pian sudah. Nah ulun contohakan. Imam Malik gawian sidin kadada. Gawian Imam Malik tuh duduk di hambal di tikar permadani nang nyaman, menghadapi kitab, mengajar. Kada kemana-mana. Imam Malik tuh di rumahnya aja. Dan makom Imam Malik kayak makom Siti Maryam. Bila sidin bakahandak ada. Maka Imam Malik pun menyampaikan kepada anak muridnya, nang ngarannya rezeki itu kada perlu dicari. Ini makom Imam Malik disampaikan kepada anak murid sidin, ngarannya rezeki kada perlu dicari. Imam Syafi'i jadi anak murid Imam Malik, kada terima dengan keputusan gurunya. Ujar Imam Malik, rezeki kada perlu dicari. Maaf guru, ulun ngurung usul. Menurut ulun, rezeki itu harus dicari. Kalau kita kada begawi, kayak apa kita hendak makan? Kada aja Imam Malik, bagiku begawi kada begawi tetap makan. Antara guru lawan murid ada perbedaan pendapat, tapi tetap bersatu. Kedua-duanya ini masing-masing membuktikan kebenaran di antara keduanya. Singkat cerita, Imam Syafi'i pun tulak begawi, mencari gawian. Apa Imam Syafi'i begawinya? Begawi mambilupah maangkuti anggur orang di kabun. Jadi orang memanen anggur, Imam Syafi'i maangkatiakan. Diangkati tuntung diupah orang sakampel anggur. Nah dalam hati Imam Syafi'i, bujur ampunku guru wae pada ampun pian. Ampun ulun, nah bujur berkat ulun berusaha ulun dapat anggur sakampel kawa ulun makan. Boleh kawa dah Imam Malik. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Apa kabar? Dalil. Ini ampun ulun. Berkat berusaha ulun dapat. Ini dalilnya ampun ulun. Nah, alhamdulillah di Imam Malik. Nyembah tu bang. Anggur tu hendak ikam apa akan? Ulun beri akan kapian. Nah, Imam Malik. Ampun kok. Aku kada berusaha. Aku berendah ikam nama atari ke sini. Bujur kada ampun kok Imam Malik. Iyalah Imam Syafi'i bujur juga. Aku nang berusaha, guru nang menerima ampun kok. Artinya ini sama pada bujur. Ampun Imam Malik punya prinsip rezeki itu dicari atau kada dicari tetap sampai. Ada ampun Imam Syafi'i, rezeki itu harus dicari, hanya mau sampai. Tapi sabarataan paham nang maulahkan rezeki Allah, nang maulahkan sabab rezeki Allah, nang menyampaikan rezeki pun Allah. Paham? Berataan jalannya nang kayak apa aja itu masing-masing pemakaian. Nah, sedangkan bubuhan pian ini ulun tangkap daripada kehidupan pian kada kawa makom kayak Siti Maryam. Kada kawa pian nang berenai aja timbul ada orang matahari kada kawa. Lain makomnya pian. Makomnya pian ni makom berusaha. Pian bila hendak dapat duit mencari. Nah, cari aja. Banyak aja usaha tuh banyak. Kawa aja kita mencari, tapi nanti cari halal. Thalabul halali wajibun ala kulli muslim, kata Nabi. Mencari nang halal hukumnya wajib bagi orang Islam. Jangan mencari nang haram. Jangan sampai tahu ucap di hati kita atau di muntung kita. Jangankan mencari yang halal, nang haram aja uyuh buruwai mencari. Jangan ada ucapan gitu. Itu ucapan orang-orang iman.
Kalau orang yakin rezeki datang dari Allah, apa khawatir? Kan kayak itu. Amun orang kurang iman ya kayak itu tuh Bang dah. Kayak itu tuh ucapannya. Jangankan mencari nang halal, nang haram jauh kita. Itu janganlah, jangan sampai demikian. Coba jabian lawan dunia tuh ranggang-ranggang dia. Jangan terlalu menyasahi. Insyaallah ini namanya sah kita. Itu tuh rumus dunia tuh itu. Ada Allah mengatakan dalam hadis qudsi, ya dunia man khadamani fakhdimi wa man khadamaki fastakhdimi. Wahai dunia, ujar Tuhan, apabila orang mahamba lawan aku, ikam menyerah lawan ini. Tapi bila ada orang mahamba lawan ikam, suruhnya tambah uyuh mencari ikam. Itu tuh Tuhan menyuruh dunia. Jadi rumusnya dunia ini jangan terlalu diakrabi. Dunia tuh ranggang-ranggang aja, santai-santai aja, santai. Jangan terlalu diparaki benar. Mencarinya sadang-sadang aja. Waktunya berusaha, sampai waktu beribadat. Itu orang. Jangan sampai kita mendahulukan usaha hanya beribadat luput. Nah, ulun ada bisi papatuhan di pasar-pasar rajin tuh, nah tokonya genal bisi toko. Orangnya konsisten lawan ibadat. Bila sudah johor pian 5 menit sebelum johor, tak tutupnya toko. Siapapun hendak belanja kadanya melayani lagi. Maaf, kayaknya bila pian hendak belanja habis johor. Kena asar gitu pulangnya, imbah asar tuh buka satu mat udah tutup. Pas azan asar atau sebelum azan asar ini tutup sudah. Maaf, kami kadang melayani, habis asar ayo belanja. Ada kawan-kawan kita nang kayak Masya Allah lekas inya berberkat usahanya. Ini maulah rumah ulang sih, maulah rumah mewah ganal. Desan apa julun maulah rumah nyaman karena bubuhan guru-guru Habib naikkan di rumah nih. Nah, ayo. Memang harus kayak itu kita maulah rumah tolah. Rumah itu aja ulama ada hisapnya. Baulah rumah ganal niatnya apa? Menggesan pian berdua laki bini begaganal maulah rumah malah pahe nyimpune. Dua laki bini di rumah begaganal rumah lah. Luput gitu. Mun hendak maulah rumah ganal, niatakan ya Allah, rumah ini gasan kanaikan bubuhan tuan guru. Rumah ini gasan kanaikan bubuhan habaib. Rumah ini gasan kanaikan orang-orang musafir nah hendak beristirahat. Niatakan rumah itu hisapnya insyaallah kadada di hari kiamat. Nah, kayak itu ilmu manfaat. Jadi ilmu manfaat itu mengurangi kecintaan kita kepada dunia. Mengurangi lah, bukan menghilangkan. Munnya menghilangkan asa kada kawa kita nih. Kita nih perlu juga lawan dunia. Kita perlu rumah, kita perlu baju, kita perlu makanan, kita perlu kendaraan. Ini kada kawa ditinggalkan dunia nih. Tapi maksudnya itu diolah supaya hati ini jangan dunia terus dituju. Itu maksudnya. Lihatilah orang-orang soleh itu nah. Orang-orang alim, orang-orang soleh, orang-orang wali. Dunia nang menyarah lawan sidin. Coba lihat biar. Habib Noh yang di Singapura itu Al-Habsyi itu pernah dikatakan oleh almarhum Kaibawai Marabahan. Ujar Kaibawai berucap, Habib Noh itu salah satu pemegang kunci rajaki di dunia. Ada kisah orang Banjar. Ini orang Banjar lah, belum kada nyambat bantuannya di mana. Orang Banjar nih hidupnya susah awal-awalnya. Dipadahi oleh Kaibawai, ikam lamun hendak nyaman hidup di dunia nih, datangi Habib Noh ke Singapura. Itu sudah meninggal, maksudnya ziarah ke makam sidin. Itu pemegang kunci rajaki di dunia. Jadi orang Banjar nih pian manukar tiket leh jalan Batam sidin. Jalan Batam. Sidin ini orangnya paroko. Membawa rokok 5 biji.
5 biji itu rencana sidin kan gasan di sana sama isap mun manukar di situ ngaleh lah kalau kurang ada berjualan. Tapi rokok ini puga rokok nih kada ada bekuyak belum. Sampai di Batam di perbatasan situ dicek oleh bubuhannya pas ada rokok. Dianggap buhannya orang ini pecang berjual. Akhirnya ditangkap karena menyalahi aturan. Ditangkap, didenda zaman bahari duit 3 juta. Hanyar masuk ke Singapura karena denda dah 3 juta. Minek sidin. Aku je sidin sudah duit kada tapi ada kan denda pulang. Akhirnya sampai di makom Habib Noh. Sidin kan imbah kana denda tadi nih kantong pina kimpis. Sampai di makom Habib Noh. Iya na sidin na bocap na sambil mengikuti batur Habib Noh. Habib ulun bipai hanyar masuk ke Singapura sudah karena denda 3 juta. Napa kayak ini nah pokoknya ulun datang ke sini nah ujar guru bawai. Ulun nih pian nih pemegang pintu rajaki. Ulun kada tahu urusan. Pokoknya 3 juta tuh ulun minta berjuta-juta kali lipat gantiannya. Bemamai hadapan makom Habib Noh. Sidin nih tadi bemamai. Nah, bayar sidin boleh daripada Singapura. Subhanallah. Allah Ta'ala bukakan usaha sidin. Pas boleh dari Singapura kada lawas sidin cair. Duit sidin cair, usaha sidin maju. Kawan nukar rumah 7 buah, mobil 10 buah. Itu boleh dari Singapura. Sampai hari ini beliau jadi orang kaya. Masya Allah. Sampai tapi sidin sugihnya kada pamalar lawan tuan guru. Nah, sidin lawan habaib. Lawan majelis, lawan pondok. Keluar harus duit. Ya Masya Allah. Itu awal-awal pembuka rajaki sidin Habib Noh Singapura. Jadi yang kita tahu kan kunci nang memegang rajaki ini kan diantaranya Menteri Keuangan Allah Ta'ala atau Habib Ali Sahibul Maulid. Habib Ali Sahibul Maulid. Tapi kan Habib Alinya jauh di Siwun, di Hadramaut sana. Jauh. Memang maulidnya kita baca, tapi hendak baelang ke makomnya itu jauh. Nah, sedangkan Habib Noh di Singapura subarengan lawan kita. Hitungannya kan subarengan haparara. Namanya nyubalah wara aja kanya nang akun bejupung kira sampai ya. Itu tuh orang-orang wali itu jadi dunia menyasah lawan sidinnya kan tapi hendak cuman dunia nang menyasahi. Itu untungnya lah sama orang wali itu juga nang termasuk dunia tuh Ibinian tuh menyasah lawan si wali ini tadi. Sampai artinya ada jangankan na anom nang tuh hakim majid. Jangan tuh habo ucap aku ajar kada apa-apa ajar. Asa jadi bini guru aja ajar. Kada apa-apa, aku sandang aja biar mati malam pertama kada apa-apa aja. Sampai ada nanti ucap nang kayak itu kan kayak apa artinya saking dunia tuh menyarahnya lawan sidin gitu nah. Jangan karena anom nanti aja menyarah ya Pak. Nah anom tuh sudahnya datang I love you bejurut tuh sudahnya. Abah guru sakumpul bahari bisi cincin. Berapa harganya lah berapa puluh juta cincin berlian beliau ditawar orang berapa M jadinya. Nah itu kan sidin. Berarti dunia menyasah sidin. Ada kita hendak juga Bang di tangan kita nih jadi miliaran kan. Cuma orang kan udah menawar ya Pak. Ini beda kita lawan sidin. Jauh bedanya biar. Kan kata kawan. Nasib udah kayak wa yazidu fi raghbatika fil akhirah. Ngarannya ilmu manfaat menambah engkau gemar kepada akhirat. Nah itu tuh ilmu manfaat. Lawan dunia kada tapi menyasah, lawan akhirat mamaraki benar itu nah. Wa yaftahu basirataka bi afati a'malika, dan ilmu manfaat itu membukakan batin engkau dengan melihat apa-apa yang bisa merusak amalan engkau. Hatta tahtariza minha, sehingga engkau itu berjaga-jaga daripadanya. Ilmu manfaat itu maulah hati kita ditabuka, lalu kita meminandui ini nang bisa merusak amalanku, ini nang bisa menghancurkan amalanku. Pinandu benar kita sehingga kita berjaga-jaga dari yang demikian, berjaga-jaga bujur itu nah.
wa yutli'uka ala makaidi syaitan, dan ilmu yang manfaat itu memperlihatkan kepada engkau ala makaidi syaitan, atas tipu daya syaitan, wa gururih, atas tipu daya ataupun godaan-godaan syaitan. Itu diperlihatkan kepada diri kita. Nah ini dari syaitan, nah ini kada bujur. Itu ilmu manfaat, nama aturnya. Amun dia dapat ilmu manfaat pasti bisa nan demikian. Nah ini salah, ini bujur, ini dari syaitan, ini dari Allah. Itu ilmu manfaat. Amunnya ilmunya manfaat, orang memberi ilmu tuh hatinya makin bersih, makin mengaji, makin bersih, makin duduk, makin bersih. Apakan lagi jadi tuan gurunya. Seorang jadi tuan guru, amun ilmu seorang manfaat, maka seorang ini jadi orang yang berhati bersih. Jadi tuan guru bahati nang barasi. Jangan sampai dikatakan nang kayak Imam Ghazali sidin menyambatakan dari Imam Ghazali, mahma ra'aital ulama, kadang-kadang engkau melihati ulama yataghayyarun wa yatahasadun. Mereka ini saling dengki mendengki, antara ulama dengan ulama yang lain badadangkian, wala yata'annasun, kada pernah melihat mereka akur. Antara satu guru dengan guru yang lain kada mau akur, kada mau rasuh. Fa'lam, ketahuilah kata Imam Ghazali, annahum, bahwasanya mereka nang ulama nang badadangkian itu tadi, ishtarawul hayatad dunya bil akhirah. Mereka menjual kehidupan dunia ini dengan mereka, artinya menukar akhirat dengan dunia, membeli dunia dengan akhirat, ataupun mereka menjual akhirat dengan dunia. Pahaman membalikannya, dunia dikejarnya walaupun akhirat digadaikannya. Fahum khasirun, mereka orang-orang yang rugi. Amun pian melihat ada ulama badadangkian, ulama bahasa sarikan, ulama bahasa sambatan, ulama baca cimakian, ketahuilah dalam hati mereka ada penyakit dangki. Apabila tuan guru badadangkian, berarti itu tuan guru kada tuan guru akhirat, itu namanya tuan guru dunia. Naudzubillahi min dzalik. Doakan kami yang jadi tuan guru mudahan selamat dunia sampai akhirat. Bahaya pian, memang penyakit dengki itu munculnya satu profesi. Tuan guru sama pada tuan guru, pejabat sama pada pejabat, pedagang sama pada pedagang, dan lain-lain sebagainya. Amunnya tuan guru mahiri bupati luput, lain jalur bupati orang pejabat, awak tuan guru behirilah luput nginto. Nah ini biasanya sama karena melihat kawan pina maju, seorang kada panas hati. Melihat kawan berdagang pina laris, seorang kada sangka jahat pada hati. Jangan-jangan beturang nih pakai penglaris, beilmu pelet, beilmu macam-macam aja kau nimbulkan sangkaan jahat. Jangan langkah itulah, bu, jangan diharagu buai dangki. Pian bila penyakit dangki ada di hati pian seumuran kada mau lama awak. Apa maksudnya guru jangan mau lama? Maksud ulun pikiran kada nyaman. Itu bahasanya, kada mau lama ulun gin umuran awak kurus Maksudnya pikiran kada nyaman bila dengki itu biar kurang aja dipikirkan. Melihat orang nukar sepeda motor amok sidin, di mana-mana aja orang mengukur duit kawan nukar sepeda motor. Oh, sadari nangka itu bujur-bujur raja kini ulahan Allah, nang menyampaikannya Allah, dan Allah kada mau tapa huruf mantar. Itu natanamkan dalam batin bujur-bujur, insyaallah kada mau dengki biar.